artrisin. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nasa Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Di ko aram ko yan kung an ragangdang kan inat sa luwas. Mauran o talagang nanganganap talaga ni Kuenald ki perming tatawan ki helang. Maray na pagkahapon po sa gabos na nakaantabay sa indang mga harong. Kumusta po tabi ka mo? Grabe aranga ang digdi sa sentro kan Legazpi. Kaso bago nga ni Kuya Nald ka nasa luwas ako, medyo nagtatagdoan na tagiti. Pero sagod sangon yan. Day man na Kuya Nald nagbabagsak. Medyo makaburubintahi ko ta na Kuya Nald itong kung magbagsakan oran. Maski mga sarong oras dahil ta itong mga pananom at the same time an makairakon Kuya Nald si mga ruminants itong si baka, karabaw, mga kambing and iba pa dahilan ta bako lang digdi sa sentro kan Legazpi nagkakahiriling kita man nagkanutaran kitang mga pag-alang na. Kaya itong ito nga ni, nalam mo dyan Kuya Nald sa may, nagdalakaw-lakaw ka dyan Kuya Nald sa sa may Peñaranda Park, sa Old Albay District. So bago hali kami kan mobile unit sa Daraga Albay, nagsundo kami kay Ate Sean. Nakilingan ko Kuya Nald dyan, mga halaman, mga tinanom, dyan po sa, Peñaranda Park. Talagang mahiling mo na nagkakaharalang na and the same din ang senaryo ka iyan duman sa mga pigsasabsab na mga awot kay ni pong mga tama na mga aya-ayam baka tapos karabaw kaya itong mga mataman mga para ataman ki mga hayop na iyan medyo nagkakaigwanan ni na problema tabi sa ring ka iyan ng mga sitwasyon lalo na po bagangon yan ta may pronouncement na an pag-asa manungod po sa tag-init na na-experiencehan tadigdi po sa tuyang palibot. What more Kuya Nald, kung magpapadagos po ini dahil ang projection kan pag-asa naramduman ko kan atindir ako kan pagtaripon kan El Nino Task Force kan LGU Legazpi na nabanggit duman kan pag-asa na sagod pa ang saring kaining sitwasyon na grabing init sa first quarter po tabi kan taon 2027. Kaya grabe maapektaran duman itong sabi nga ni ito ang makaka-trigger nga itong mga nasa lado kan agrikultura lalo na po itong mga nagtatanom dahil po sindaan direktang tatamaan kaini. Kaya pigi encouragement kan City Agriculture Office kan Department of Agriculture Bicol na sabihin iba kasahapon ni Sir Mar itong mga nagtatanom ni na mga paroy mag-switch na po kamo muna ni mga alternatibong mga pananom po tabi tanganing daiman magka-affect at the same time pwede ka mong makakuha nin mga ninahanap buhay man sa siring kaining mga intervention. Nagpasiring lang po kamo sa inyong mga respektibong mga City Agriculture Office or sa mga Municipal Agricultural Services Offices po nindo. Tanganing makapag-avail po kamo ni na mga seedlings. Mas mariki ako yan itong sa mga seedlings na ipigtatao. Kasi naramduman ko last time na nakahurong ko kaan si Ma'am Lala digdi sa City Agriculture Office. Dati-dati da ako yan, dakulong da ang mga nagaharagad, itong mga pangtanom baga, itong mga buto, mga pangtanom po ng gad. Ito kan, apan validation po kan sa indang opisina. Tig-validate ito kung talagang ipigtatanom ko yan. Tapos syempre, pig-investan po baga yan, pigtatagamahan in fundo kan gobyerno. Tanganing makabakal ka itong mga pananom. Ay Kuya Nald, dakan tig-check daado man sa mga lugar katong syempre pag mahagad ka baga ililista mo kunwari kung sa mag-attendance ka. Upon verification Kuya Nald, naman na pag-araman, dahil lamang da Kuya Nald pati maski sa masetira, arog ka iyan, wala lamang po nin itinanom. Kaya ang pagigibo ng strategiya kan City Agriculture Office, ito po na
sumahagad, dapat po igwa na sinda ki ready ka iya na ready na po ang sa indang tatanuman, and then ang ihahagado na lang po ninda duman iyo po tabi itong napatubo na itong ready to ito transplant mo na lang tanganing masiguro man na day man po nasasayang itong ipigtatao kan mga agriculture offices digdi po sa tuyang palibot. Kasi imagine, ikaw kan ko na experience dati na itong sukada bes may madyaran sa mga barangay, mananao, hanggang sa panaglilinig ko yan. Ako ano kayan dati, guilty ako kan ko yan na pag may mga baralag-balag dyan ng mga panano, pag ianap na sa kuya ni Papa. Pero ito, dahil man ali sa city agriculture. Kung halimbawa ngayon may tinanom kami duman na sitaw. So, may mga instances ba kan ko na dinara reparo kusang nag-aalang. Di sabi tipo nun ni Papa sa rin kaya. Tapos mananilinig na ako sa harong. Di paguna ko di naman kaipuhan. Na nagsisabay ko siya duman ko sa basurahan. Maringan ita so duman sa mo sa uso pa baga ito sa mga saburo barangay itong sudaiman baga tigsusulo. May mo kan ko may nagtutubo na lang diyan. Ay na ngayon angel ngayon so tigahanap ko ngayong sitaw na itinapok mo ngayon. Pag-araw po kayo nahali sa gobyerno, talagang piglalaanan man yan in fundo, tanganing makabakal. And itong mga gusto pong magtanom, encourage po bagang itong backyard gardening. Nagibo tangani ngayakan panahon ni na pandemic na halos ngaya gabos, nakatinira sa harong. Dahil ta sabi ba nga sa kanta ni Kim Chu, bawal lumabas. Magbalik loob ngayon ginara kita sa pagtanong at simpleng matanong ka kuya nagkipirang aldaw ang petsay, ang kamatis, ang lada, ang talong. So syempre kuya pag maluto ka, pag Bicol Express ka, di ka na kuya madalagan sa market. Igwa ka na dyan, at the same time may inganyo ka, di ka na lang may expose sa pagsi-cellphone, di ka na po may expose sa grabing exposure sa internet. At least magkakaigo ka po ni alternatibo pang mga magkakabisihan. At the same time, makakabawas-bawas naman po yan sa imong pagagastusan. Lalo na po muna, magkano nang ngunan ko ang sarong pedaso ni lada. Nakadepende pa yan sa size, nakadepende pa yan sa kulay ko. Kung red na iyan, medyo mahal-mahal. Pero mas mahal po ang color green. Maray na pagkaudto kay Kuya King Reynaldo, sabi na good afternoon Angel. Kuya King is listening from Barangay Bangkar 1, Legazpi City. Kuya King, dyan sa imong espasyo, huro halawig at the same time, dorodakula ang espasyo po dyan tanganing makapagtanom-tanom ka pa man kan sa imong mga gustong itanom po dyan. Dakol pa dyan ang espasyo sa may sur na parte kan Legazpi City na pwede po indong magkataranuman. And syempre, maski nga ni ba ako may mga nagkahiling ako digdi dyan sa may Old Albay District. Halos igo dyan ki taraid na harong. So nasa mismong island, tiga-agihan ka itong pauuli dyan sa southern part ng Legazpi. And on the other side naman, ito naman tiga-agihan ka itong mga jeep na nagbabiyahe sa Calabaan kan Rizal Street. Pero matangadan mo Kuya Nald sa rooftop ninda. May mo kayo mga magayon ang bunga kang kamatis, mga magayon ang bunga kan lada. Ninao lang duman sa indang balkonahe. Sabi duman kang na traffic ito kan mga panahon duman. Mga magpa-5 na ata ito or past 5 na. So ano baga Kuya Nald? So itong mga tubig na may mga leakage baga yan minsan sa mga tubo po diyan. Nakaano yan na igwa ki gagamit dyan na itong suraot naman na balde, may raot naman po na tabo. Tapos itong gagamit na duman na pang baribi po tabi. Maray na pag-auto kay Sir Aldrin Alteza, kay Ma'am Jemaline Marcaida. Sabi na good afternoon po Ma'am Angel, watching from Barangay Pandan, Candaraga, Albay. Uy, kumusta po dyan sa Daraga? May supply na po tabi, may bulos na po tabi kamuki tubig dyan sa indong lokasyon. Kay Kuya Louie Ariola, nakaantabay ngunit na pagkaudo, sabi na, hello, maray na udo tabi, Miss Angel, watching po ngayon. And then kay John Friel Nase. Friel, hi nan sa imong lokasyon. Iga pa lamang po dyan ki avocado. Baka naman pag nagawi ka sa Legazpi, maramduman mo graray si Ate Angel. Tigsasabi ko sa imo Friel, so kadakol-dakol na tinao mo sa kuya. Day lamang ako Friel nakatana amas kisaro. Takan panahon na nag-inog ito Friel, nasa Metro Manila si Ate Angel. May tig-atinderan na imbitasyon hali sa opisina kan presidente.
hali sa Presidential Task Force on Media Security. Kaya di ko aram Friel, di ko ma-imagine kung ano ang lasa kan avocado. And ngunyan baga ko ang uso, iyuan, ano na ngunyan, ang season na po ngunyan ki mga Indian mango. And kulibat ko po pala, igwa na po kipig paluwas na permadong memorandum circular, particular na po ang executive order number 037, ipigpaluwas po yan ni Gobernador Noel Rosal, na kung dati-dati po baga, dahil nga ngaya sa kadipisilan, and at the same time, itong sitwasyon na medyo may mahal ang mga presyo po kan mga produktong petrolyo, tig-siksik igaw pa ipalawas po na orden ang gobyerno nasyonal na from 5 days na trabaho para po duman sa mga nasa gobyerno, ipigibop ining 4-day work week. And sabi digdi, sa ipigpalawas po na executive order ka na gobernador ka na probinsya kan Albay, sabi digdi matapos da po ang ginibong pag-aadal man kan siring ka ining sitwasyon, sabi digdi matapos da po ang ginibong pag-aadal man sa siring ka ining sitwasyon, at the same time sa siring ka ining setup kan paggugobyerno, sabi digdi tig-revoke na da po ang 4-day on-site work arrangement restoration, and tig-restore na po ang standard 5-day work week. Sabi di, accordingly, all officials and employees of the provincial government shall resume work under the regular work schedule and observe the official working hours. Na kung dati-dati, as early as, anong oras ba? As early as mga 7, nagralaog na po ang mga empleyado. Ngayon, balik na po sila sa alas 8. Sagod alas 5 nin pagkahapon. Pero Monday to Friday na po. Mas conveniente ko yan. Kasi syempre, may mga transaction man, so may mga proseso, may mga tuyo duman sa mga opisina na iman nakakahali-hali. At the same time, igwa na po sindaki Friday man, tanganin makapagpasiring po duman. Sabi, oy, ang sa kuyang paboritong principal, sana day nagdadanggo sa ibang principal ko kang elementary, Ma'am Maria Grolio, Ma'am Eve, maray na pagkahapon po tabi sa inyo. Sana day nagdadangog so mga principal ko dyan, kan elementary. Nailing ko kaya, syempre si Ma'am Eve, ang paborito ko, tayo naghihiling sa kuya ang una na pagkahapon. Ma'am Eve, hali po sa Daraga Community College. Congratulations po tabi sa mga nag-graduate dyan kan mga nakalis pa sa ng semana. Enjoy your vacation, Ma'am Eve. Long time no see po. Kailan, kasko rin ba kami kanila sa nagilingan ni Ma'am Eve? Garikan, tama ba Ma'am Eve? Kan last election pa kanya ang kapapo dyan sa Legazpi Port. And malay na pag-auto kay Sir Dudes, ang esposo po tabi ni Ma'am Eve. Masanay kaya ako. Ang pangaran niya pala Kuya Nald, Maria Grolio. Pero kan principal siya duman sa Muya, ang nilbid siya, Maria Evelyn P. Grolio. Maray na pag-auto po tabi sa imo dyan. Sabi ni Ma'am Divina Osera, hi po, kain tayo madam. Ako mayroon avocado. Gusto mo po, binili ko sa night market. Ma'am, sain po ang sa imong lokasyon. May mga, hindi kaya ko yung sa may Legazpi, igwaman nagtitinda po baga kaya ng mga avocadong iyan. Kaso, nagtitinda sinda ko yan early morning. Ikaiponan ko pang mag-field. And magabat po baga ang avocado sa bag. Although naka-backpack ako, syempre very inconvenient man siya. Tibaad lamang sa mga masunod na aldaw, sabi ni Friel, pag nagpaligaspi po ngaya ako ate. Ano po man ko yun pati nang katang magsursurablagan ko na pagkahapon po tabi, sa ako mapangudto naman. Mapangudto pa sana po ako. Magsurway-suway na po kitangon niya na pagkahapon. Ang sa kuya po nakapartner sa Radio Technical, si Kuya Ronald Baldo. Mari na pag-auto kay Ma'am Bing Buen Bores. Nakaantabay po na pagkahapon. Sa IT, si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga